Sumakder tayo. Nagragsak tayo kekwana, naito'y di aldaw, na inaramid di ako. Umay kayo, nagragsak tayo, nagkabuamin iti Ama, di balay gigembigsa. Amin nga imbagan ginawa, salon at biyag gembigsa. Daytoy di aldaw, na inaramid di ako. Umay kayo, nagragsak kayo, marikot kenamin abana, ibabantay pa'y ita, iwaksikan namin agura, ta sumangot pataya. Daytoy di aldaw, na inaramid di Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat, itinarag-o naragsak a puso, napnuan pamati, ipaduyak-yak tayo, ani Kristo nagungar. Iso tinang tinamnama kada tayo, iso tinang pabilig kada tayo. Agyaman tayo dayta pa nagsakripisyo, ngam ad-adda nga agyaman tayo iti dayta a panagbalaygi, agkamatalik tayo nga rod ken kuana. Tapno nga rod maikaritay a makiranod iti dayto na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tayo ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo. Ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, mga
sika Kristo mga sika Kristo mga sika Kristo mga sika mga sika Apo mga sika Apo mga sika Apo mga sika mga sika Wena po mga sika Gloria iti Diyos, iti kamatwa, ganito'y nagkakakya. Kadagiti tatawan na imbag ti panaknak na kemda. Iunam nagdaka, itanok daka, pagbabanda ka, daydaya wendaka. Agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, padayang mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwa. Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika punia Jesu Kristo. Bukbuk ko nganak ti Diyos na po, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika kadagiti basbason ti lobo, kasyan na kami. Sika kadagiti basbason ti lobo, awate kaday ko arararawi. Sika situtukan iti makannawan ti Ama. Pasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Jesu Kristo tinasangwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo,
ti Diyos Ama. Kumararag tayo. O Diyos, itangaal daw, tibugbog tong nga anak mo, pinarmek na ni patay, ket inlukat mo kada kami tiruangan ti agnanayon abiyag. Itatarambakan mi ti panagungar ti Apo, pabarwen na kam kadi, babaan ti parabor ti Espiritom, ket pagungarin na kami itisidong tiranyag ti baro abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Iti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro iti balay ni Cornelio. Amuyo tinaydumduma apasamak ang naaramid ti amin a Judea, nang rugi iti Galilea, kalpasan ti panangikasaban ni Juan iti bunyag. Amuyo ti maipapan ken Jesus at taga Nazaret, ken ti panangted ti Diyos, ken kuana ti Espiritu Santo, ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar a nagar-aramid iti naimbag, ken ang papaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo, gaputa da ken kuana ti Diyos. Da kami iti mangpaneknek iti amin nga inararamid na, iti daga dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Pinatay da babaen ti panangilansada ken kuana ti krus. Yem ti maikatlong aldaw, nagungar ket nagparang. Saan akadagiti amin na tao, no di da kami laeng asaksi a pinili ti Diyos. Da kami anakipangan ken nakiinom ken kuana, kalpasan ti panagungar na. Binilin na kami amang ikasaba iti ebanghelyo, ken mang paneknek nga iso ti dinutukan ti Diyos amang ukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksian dagiti amin a propeta ti maipapan ken Jesus, at siya sino man amamati ken kuana, mapakawanto dagiti basbasol na, babaen ti panakabalin tinagan na. Ti sao ti Apo. Daytoy tinakaskas daaw nga aldaw nga enkideng ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Agyaman kayo iti Apo, ta iso na imbag, ta agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na, kunangarod dagiti Israelita, agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Pinagbaligi na tayo ti panakabalin na, when tinabilig a panakabalin na iti gubat, sa anak to amatay nuket agbiagak, tapno ipakaamok ti aramid ti Apo. Ti bato akaslaawan ti serserbina nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a bato, aramid daytoy ti Apo, anyan anakaskas daaw iti imatang tayo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Napagungar kayon nairaman ni Kristo. Ngarod, biruken nyo dagiti adda, ijay langit, ayan ni Kristo, as itutugaw iti trono na. Iti makanawan ti Diyos. Panunuten nyo dagiti adda sa jay. Saan dagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon. Naidulinen ti biyagyo iti Diyos, iti panakipagmaymaysayo ken Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo. Into nagparang, makipagparang kay tumet ken kuana. Ket mairanod kayto iti gloryana. Ti sao ti Apo.
agkanta tayo, iti Diyos amo tayo. Alle, alle, alleluia, alleluia, amina. Alle, alle, alleluia, alleluia. Idiri tayo, Alleluia, Alleluia, idiri tayo. Alleluia, Alleluia, idiri tayo. iti Diyos amo tayo. Alle, alle, Alleluia, Alleluia, amina. Alle, alle, Sekwensya, dakay a Kristiyano umay kay amin, tani Kristo intay daydayawen, iso apagpaskwaan tayo na ipatlin. Kas urbon sinubot na dagiti lalakay a karnero, ni Kristo, kas dinamulitan a kordero, ti ama, inya mo na itinakabasol a tao. Nakaskas daaw ti inda panagdangadang, ti biyag ken patay anakasang, nataymet ngem si bibiyag nga agari itan. Ibagaman Maria tinakitam, idi at itanem na inka sinarungkaran, daydi kas taunay asinang sangitam. Nakitak titanem daydi si bibiyagen, tiranyag daydi nalpas anagungaren, daydi na umsi ken na irurumen. Sinaksyan daytoy dagiti angheles, ket daydi imbungon da ken kuana nga ules, agraman daddo mapay nga inna pinagkawes. Nagunga rin ni Kristo apang namnamaak, sadyay Galilea inkay ket di agtaktak, tanapan sadyay ket mangragragsak. Ammumi anagungar ka kadagiti natay, Kristo nagbalay gikan ken patay, o ari yet nagmuti pakawan saranay. Amen. Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Nasipnget pay laeng ti agsapa ti umuna nga aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan ti ayan na Simon Pedro ken ti sabali pay nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada, inikkat da ti Apo iti tanem, ket saan bi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa, ngem naparpardas ti panagtaray dayta nga adalan, ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem, ket nakita na day dilupot alinen, ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay, ken tilupot ana ibedbed idi iti ulo ni Jesus, ngem saan ana ilaok iti ayan tilupot alinen, no diket naglukot ana ilasin iti sabali adisso. Simrek met ti adalan, daydi immun una ana kadanon iti tanem, nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kunati na santuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Happy Easter, Apo. Happy Easter, Father. Kunatay man, Apo, nagungaren, alleluia, alleluia. Nagungaren, hallelujah, hallelujah. Slamo, matay kayo, kasanong karon nga nagungar no kalakay matay. Mamisan pa, daytay nakapapati, daytay nabiyag. Okay, mamisan pa, nagungaren, alleluia, alleluia, go. Nagungaren,
Sapol nga maulit. Sapol nga matay nga umuna santo agbiag. Ano i-explain tayo di rabiin. Ingkarkarigatan tayo nga inlawlawag. No kas ano nga mapaneknekan tayo, dagiti proof nga nagungungar ni Apo Jesus. Anya dagijay, empty tomb, awan nagyan na jitanam. Di puraw alupot a pinangbungunda. Diyay anghel, wano ni Apo Jesus nga nagparang nga imbagana, berberoken yun ni Kristo, nagungaren. Easter appearances, nagparparang ni Apo Jesus kadagiti adalan na, kendagiti apostoles na. Dagiti mabalin tayo nga pangbaneknek nga nagungar. Kaalangan nga isuman ti ulitin tayo tatan. Ngam tatan niya mo tinagpintas nga pagpampanunutan tayo. I-kumpira tayo kin ni Lazaro. Idinatay ni Lazaro, opat nga aldaw nga natay, sa napan gibinisita ni Apo Jesus, inya timbaga na, Lazaro, come out. Hello, hello, come out. Kunana, rimwar ni Lazaro nga nakabarabad. Diya ma-imagine no kasano pa nagkunkunail na nga rimwar, iji abot nga nakabarabad. Ikatan nyo tatanam ay kay kalubna, kunana. Di ti aramiden damang kungkung dati bato, surlatan dati nadagsin. Dakkel mo lang nga bato, di ti pangserrada. Kinaangutin tatamet, tinagpintas nga pampanunutin tayo, sigun kadagiti agbanbantay a soldado. Di sa bali nga ebanghelyo tayo, naggenggenad gagkurrrr. Diya mo no, gaputi genggenad nag di jay, nag di jay sulat na. Ngam ko na di jay babaen ti bilag. Di angel ti Apo, linukatan na jay tanam. Kisuro rimwar ni Apo Jesus, awan nakakita a rimwar. Napandagiti adalan, nakakopinan, nakalukoten di jay barabad di ulo na, nakaaplagan di bado, awanan isunan. Ngam adda nang ibaga nga anghel kunada, anghel or isumet laeng ni Apo Jesus, tanariwot pay, amuyo tinariwot. No. Nasipngot narigat na nga maripat. Apaglawag, agin innagaw ti sipngot ken lawag iso nga no kitaem ni Maria Magdalena, sapay la aglulwa. Siyempre agladladingit da nga napan. Naabak da. Di ay ayaten da nga ibagbagada, nataymutten. Siyempre aglulwa lang arudan nariwot pay. Kuna dagiti naduma duwa nga anghel, kuna damat wano di jay agkurkurarap da pay laeng. Di maysa kunana, may maysa ibagarup da nga hardinero. Ngam kuna mo dagiti manginterpret ni la Apo Jesus dayjay. Sino berberoken nyo, kuna naghanda maripat. No sika nangala di bangkay na, kuna na di sa baling ebanghelyo, ibagaman tinangipanam ta ingkam alaen. Tikas tada gamin ti bangkay jay mapandalan lanaan bangbang luanda tapno kasla iso di pan nakabalsamar na. Ken nariwot pay, ken nalukatanen, di kwan awanen. Kuna na ngaroden umuna kayon, imunan di jay Galilean. Nagragmang parparagsak ijayen, di jay ti kunana. Ngamin niya tinagpintas nga pampanunutin tayo, kalpasan ti reflections tayo idirabii, nakatatidog nga pan nakailawlawag, nagpintas man nga pampanunutin tayo di jay tanem. Anya ti manin napintas nga panunutin tayo ijay tanem, nasiraan, naglukat, panagungar. Nukit-kitaan tayo ti series ti activities tayo tatta simana, nanipod pa idi Miyerkules kurkuros, agingga na tatta ti kay tartari gagayan tayo, sumurot ken ni Apo Jesus ti panagtutuok, panaka irurumen, ipapatay, agingga na nga maagyan iti tanem, tapno rumwar ti baro katatao tayo. Rumwar ti baro abiyag kada tayo. Kadaya tanam nagpintas nga simbolism na nagmayat nga kaipapanan na nga no dadduma adda sulat ti tanam ti barokong tayo. Marigatan tayo nga mangibiyag kin ni Kristo ang nagungar ta nakasirapay laeng di tanam ti puso tayo. Haampay nga naglukat. Marigatan tayo nga pudpudno nga sumurot ken mamati ken ni Apo Jesus ta adda pala sulat na. Ura di pamati tayo. Nakasulak pala di tanan nahampay nga naglukat. Tano dadduma, mamati ka kadi nga ni Apo Jesus pudpudno nga nagungar, iso di kunak nagungaren, alleluya, alleluya, kunak matay, nagungaren, alleluya, alleluya. Kung kuna ti panunot tayo no dadduma ka, agpaiso nga ta. Oh, hello. After nga nagungar isuna, hantay mo nakita ngamin. Hampay mo nagparang ka na tayo.
Uray no ibagbaga tayo, di puso kin panunot tayo, nakasulat pay laeng. Haampay laeng nga totally naglukat nga, nagungaran, alleluia, alleluia. Isa kuno daduma ka, adda buteng na, di jay panangipablaak tayo ka, adda agkitakit. Haan pa'y nga naka-full blast, hanga naka 100% kumadjiragsak tayo. Uray kanta dagi tayo, ubing tayo ka, aglaladot dan ata, anya nga ron ka na puy-puyatan na, nagongaran, allelo, matay na. May maya mo di may nga ako light agaw awit kini Apo Jesus ka naka-live, nagongaran, ay Apo din na pa'y lakay, peggan ti sa bali mo, tapno, na may maya mo nga dyan, mo rupa na pa na may, di full blast tayo. Ngam, no ngamin no, ado gamin dagiti mang sulsulat, DJ tanam ti puso tayo, tanam ti panunot tayo, no daduma, nakabalandra pa'y laeng. Haampay nga total nga nalukatan. No addaman apaglukat apagbingi, amoy ta pagbingi. Narigat tay pay nga rumwar. Anya dagi jay, dayta doubt. Uray ti inaldaw nga panagbiag tayo, adda na bati nga doubt. Adda dua, kuna tay man laengen. No daduma itibiyag tayo ka, adda na bati nga dua. Iso nga narigat nga ag full blast. La, kitaan tayo hantay nga orayan ani Apo Jesus nga umay agparang. Hantay nga makita. Ngam na adda pamati tay king kuana, wen agpayso nga hantay makitkita, ngam marikrik na. Marikrik na, hantay makitkita, ngam marikrik na. Kunak idirabe iti pangarig ko. Ijay iyarig tayo, ijay panang parso ti Diyos tilubong. Tunggal bukal, ay di pinarsoan ng tilubong, da tayo itultuloy tayo, ti mga iwan tinakaparsoan, tunggal bukal nga itokit tayo, na amoy agtokit Taritskids kayo mo din sa amu agmula. Tunggal bukal nga itokit tayo, napnapno tinamnama nga agtubo. Tamannalon tayo, amu tay dayta. Tunggal masitas nga apan paramutin ni Ma'am Tina nga ikabil di masitira na sinanama nga agtubon to day taapaw kino agkurkurit-rit-meten haman apaw. Agbiag. Kas jay magkanya tayo. Tunggal bukal ti pamati nga adda kada tayo no palubusan tayo agbunga. Anya dagiti padas tayo inaldo. Hantay nga orayan ani Apo Jesus nga rumor manen iti tanem nga agparang kada tayo ngem no ri-naen tayo inaldaw-aldaw adda panagungar. Isu dayjay ibagbagatay nga idi lawlawag idi kalman. Anya dayjay dagiti saksakit. Why do you go to the doctor? Namnamaem ngamin nga agasan na ka. Apaya nga agtumar ka, nagsakit ka, tiga nalaing mo agpulutan ti tilapia, alikilaho na iltor ka, ay kadi dakasan. Every 5 minutes mapangka mo agsiaran, anya ti masapol mo, diatabs. Apaya pampanunutem, nga namnamaem nga umimbag ka. Kadagiti sakit tayo, namnama, di pa nakapaimbag. Kunak idirabi relasyon dagiti pamilya nga adda dua adda problema na addan tulatta pa nakaurnos no mamati tayo ken itrabaho tayo. Addan tulatta pan nakaagas no mamati tayo. Njak amo no dayta bilbil mo ti tinawon nga resolution mo ka hangka mamatpati nga maikat anya nga ron mat talo ka tuon mo tayo itaray mo no agponsyon di ka arroba yo di gunggunam kuno hangka mamati nga maikat la mamati kanto kumutong kanto ijay langit no pumusay kanto nga tan-a addalat tanam nama addalat tapamati saksakit problema anya pakarikutan tayo gubgubat tibi namnama tayo, addan tulak ta divine intervention, makaungar tayo tulak ta itidayta. Gasolina, po, awanan, kabubutang pa dito agkrudon, taapaya, nay, almost $4 mo timay sa nga litron. Ngam apay ko na tayo, awang ka, di pamati nga, addan tulak ta, di tinamnama nga ititid na kanya tayo. No mapalubusan dayta, may sa aklase ti panagungar itibiyag tayo.
Uray mo dakam nga papadi. Tikit kitaan mi, bumasbasit, timayat nga agpadi, won dito'y Pilipinas, bumababa ti porsyento na. Addan to kadimay sa agundaway nga dayto ito nga simbaanen no awan ti padin ka agbalintumot nga museumen. Idta Europe, no kitaan nyo, no damagan nyo, dagiti nagpipintas nga nagngangato nga very nyanaganan, nakabongbong nga simbaan, anya tinagbalinandan, nagbalbalindan nga museum, restaurant according to news, aanan nga pagmisaan to umawanan ti agpadi. Siyakmat kas may nga padi, addan tulat ta, namnama, addan makaungar tulat ta ti pamati. Addan tulat ta namnama nga agungar, addan tulat ta garawon ni Apo Dios nga aggaraw. Sa bagay, idta Europe no dadduma, medyo maababak, ngam idta met parte na dagita Africa, Indonesia, kada dagita Japan, China, Saudi Arabia, dagita Middle East. Makaskas ti Kristiyano, idta met ti ayan ti mangrugrugi nga rumwar ti bokasyon. Isu ti kungkunak, addan tulat ta panakaungar. Anyaman nga pagdadaanan, anyaman nga pakarigatan, anyaman nga pakarikutan, no adda na bati nga panagungar, padakkelon tayo dayta, lukatan tayo ti ruangan, ti puso, lo di panunot, ikatan dayta nakasulat adwa-adwa, tapno agungar ni Kristo. Ikarkararag tayo, agbom tulat ta, rumwar tulat ta. Itilubong ti pamati tayo. Nagado dagiti pagduadwaan tayo. Nagado ti crisis ti panagbiag tayo. Rumigat kuna tayo ti panagbiag, mapukaw di focus tayo kini Apo Jesus, mapukaw ti focus tayo kini Apo Dios, mapan iti trabaho. Kuna tayo o ngumina ti magatang, ngumina amin, mapukaw di focus tayo kini Apo Jesus, ti pakarikutan tayo no, kas ano tayo nga agsapon. Tilubong tayo, nanguruna dagiti agtutubo, kasla mapukawan di focus kini Apo Dios. Mapukaw di focus kini Apo Jesus, kasla adayo nga amang tiragragsak itilubong. Kas ano nga rod nga labanan tayo? Kas ano nga rod nga ipapilit tayo dahito nga pamati. Tapno nabuulat tamo di pamati da kini Apo Diyos. Ngam babaan ken Kristo nga nagungar nga iso tinangted ti namnama kada tayo agungar tulatta. So kung kunak kadagiti gagayem ko, hanyo nga orayanan ang kalbitan na kay ni Apo Dios. Tanudad duma ka nakabisbisi dan ti trabaho, nakamaymayaten ti agpasyar kada agragsak, nakamaymayaten ti aglanglang ay. Siyempre addapay lasanikwa. Isa mirayo ang number 1 lata ni Apo Dios iti biagyo. Tano malipatam dayta inton kalbitan na ka, dayta nangro na ti kalbit ni Apo Dios ka nagkaraw. No kumalbit ni Apo Dios ka uray no at the peak of your career, at the peak of your ragragsak kada kasikatan, at the peak of your kamayat nga nagpasyar ti lubong no kalbitan na ka maminsan sa kanto may agpaagas ken Apo padi, Apo agasan nakman ikararagan na. Dumawat kanto milagro. Idi kamay mayatan ti biag mo, ang nalipatam sa kaumay dumawat. Hantay nga orayan nga kasjay, haan nga kasjay ti klase ti pamati, tapno umuneg. Hantay nga orayan nga daytay, may maysa nga ngilaw ti agperman tapno maungkel tayon sa tay tulaeng mamati. Na may mayat nga unaen tayo, taan yaman ti mapasamak iti biag tayo, napnapnon pamati, napnapnon ragsak, napnapnon namnama. Uray kas ano nga aggabor a problema, pakadanagan, pakabuungan, saksakit, napnapnon tinamnama. Anya nga ro ti pakakitaam ti tao nga napnon tinamnama. Haan nga mabaling nga agrupanget ni Apo Jesus, nagungaren, rimang ay ti biagnan. Dagiti rupanget ti saplit, rupanget ti pannakalipot, day dinarikot naliday nga rupa nga tinuptupraan da, binalbalangatan da, dinuydoyok da, dagiti sakit nga narina na napunas amin, babaan ti panagungar na. Kano addaan tayo mat tinamnama, uri adda pakarikutan, tiri biag tayo, agginawa, lumagan, lumawag, taapayan namnamaen tayo gorod nga makipagungar tayo ito. Iso nga ti biag, ti rupa, ti mangnamnama kin ni Kristo ang nagungar, kaslamo lakin Kristo ang nagungar. Anya day jay, naginawa na ragsak,
Uray kang itingitan ti problema, makapagragsak, kang itingitan ti panagbubuteng, at dalat taragsak ti ginawa, dahil ta tinamnama tayo nga mapankin kwa na, kadata ipadpaduyak-yak tayo, nagungar ni Kristo, mano a percent di pamati, nga adda kada tayo, nga nagungar nga agpaiso. Mano nga percent di namnama tayo, nga anyaman nga tanem, anyaman nga bato nga nakasulat, anyaman nga duyok kintopra, mangabak tayo ito. Ni Kristo nagbalaygi. Iso ti ulo tayo, da tayo ti bagina. Sinanama tayo, mairaman tayo, iti dayta abalaygi. Anyang ti rumbang nga aramidan tayo. Dawatin kini Apo Isos, Apo, ikatem ka di. Diyak kaya nga idurun ti ng sulat nga bato. Ti pamati ti puso. Marigatan nga mangikat. Iti bato nga nakasulat, dayta dua-dua. Iti panunot ko. Anya ti dawatin tayo ni Apo Isos, iso kapigsaan nga manglukat. Iso ti kapigsaan nga tulong tayo nga mangiwalin. Tapno agbalin tayo rumkwas ti baro a katatao, rumwar ti nagungar a katatao tayo. Itagon daway, aramiden tayo ti panagbunyag, ayun natin mabunyagan. Agpasango ti mabunyagan ken dagiti manganak. Iso ti pagigganan nyo ti kandela. Iso ti pagigganam ti kandela. Darwin, anya ti dawatem ti iglesia ti Diyos. Dawatag ti pamati. Anya ti paay ti pamatiken ka. Ti biyag nga agnanayon. Darwin, dahito ti biyag nga agnanayon, ti panangam mo tinapudpud no a Diyos, ken Yesu Kristo, imbaon na dito'y lubong, pinagungar ti Diyos ni Jesus kadagiti natay, tapno ipasdek na nga apo ti biyag, ken amin abanad, makita man wen no di makita, no dawatem ti pannakabunyag mo, kayat nasa wen, kalikagumam ti biyag nga agnanayon, tapno magunod mo daytoy agbalin ka nga rod apasurot ni Kristo. Inadal mo metlaeng nga dagiti pannursuro ni Kristo, ket sidadaan ka metlaeng nga mangtungpal kadagiti bilbilin na, ken agbyag akas maigimong kadagiti Kristiyano. Wenap. Da kayo met amang anak, iti daytoy kabsat tayo, mabalin nyo metla apaniknikan, daytoy akabsat tayo, anak tayo, ama ikari amabunyagan, ken maikaming itigimong ti iglesia tayo. Yan tangay pinasingkedan nyo, ti pan nakaikari ni Darwin, ang mabunyagan, ikari yung metlaeng nga ituloy yun to atulungan, tapno mapudnuan nanto nga agbyag nga agserbiken Kristo, babaan ti sao ken aramid na. Kumararag tayo, o Diyos managayat, o Diyos ang managayat ken manangaasi unay, agyaman kam ken kaitinagan daytoy kabsat mi, iso anakari na ti kaaddam, amang iturturong ken kuana ti panagbiag na, itanga aldaw, sungbatan na ti imatang ti iglesyam, ti panangayab mo ken kuana, amang arakop ti pamati, ipaay mo kadi, tadaytoy baro abiyag na, masarakan na ti ragsak ken pannakapno, dawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Darwin, awaten da ka sumreg iti iglesia, tapno makiranod ka kada kami ang mangadal kadagiti makabiyag asa o ti Diyos. Tumakder tayo, kat makipagkari tayo ken ni Darwin, iti daytoy nga karkarina, tinauneg nga pamati, ken ti panang talikod ti basol. Darwin, makipagsungbat tayo apo, datay amin. Paglikod ang matlaeng ni Satanas, dagiti amin nga aramid na, ken dagiti amin nga ubbaw a karkarina. Mamati ka matlaeng ti Diyos ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga.
Mamati kami at laki ni Kristo, bugbugtong nga anak na kinapo tayo, inianak ni Berhen Maria, na ilan sa iti krus, natay ket na itanem, nagungar ka dagiti natay, ket ita, adda as itutugaw, iti makannawan ti Ama. Mamati kami at lati Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagikan, ti biag nga agnanayon. Agtugaw tayo, ti gimong Apo. No bunyagak ni Darwin, da kayo nga mga anak, ipatayo ti ima, iti abaga na. Ti Diyos nga Ama ni Apo tayo nga Kristo, linuktan na ka ti amin abasol, ket impaay na ken kati baro apan na kayanak, babaen ti danom ken ti Espiritu Santo, ket incoming na ka itigimong dagiti nasantuan at tattao na, italanaan na ka ti Krisma ti pan na kaisalakan. Maikaysa ka kumangarod ken Kristo, analanaan apadi propeta ken ari, ket agbiag ka maikaming iti bagina a mairanod iti biag nga agnanayon. Darwin, nagbalin kan abaro aparso, akit inkawes mo ni Kristo, awatem deti puraw alupot, akas tanda ti baro, apan nakayanak mo ken Kristo, ket taginayunem nga awan mulit na, aging ga makadanon ka ti pangukuman ni Apo tayo ng Kristo, tapno maawat munto ti biag nga agnanayon. Amen. Iso na lang. Punasan man jay. Yan yung tarupan, di punasan. Lay gangat. Kadumog lang. Mereka guray, asen. Kapag mo na lang, ipaut mo nga kadumog. Yuray mo. Putol. Katadiri mo. Basta. Mainit. May sapay. Kapurakan natin kami niya panmangin. Kapakaunga. Nasilnagan na katisilaw ni Kristo, agbyag ka kumaakanayon, akas anak day taasilaw, ket taginayonem asirarangrang ti pusom ti pammati, tapno inton umay ti Apo, makitimpuyog kanto kadagiti sa santos ti langit as sumabet ken kuana. Kakabsat itaros tayo konpermaan matlaeng ni Darwin, ni Kristo inted na ken katibaro apan nakayanak, babaen ti pan nakabunyag mo, ket incoming nakaitigimong dagiti anak na, ita makiranod ka ti pan nakaiburay ti Espiritu Santo, nga imbaon ti Apo kadagiti apostoles na ita nga aldaw ti Pentecostes, isumet ti imburay dagiti apostoles kan dagiti sunod na kadagiti nabunyagan. Tipigsa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo, isumet ti awatem ita, pasengkedan na ti asping mo ken Kristo, ket tulungan na kaamang saksi, iti panagsagaba, ipapatay ken panagungar na, papigsaen na ti panakaikameng mo iti iglesia, ken ti panakabiyang mo, amang patibgar ti bagi ni Kristo, iti sidong ti pammati ken ayat. Dawatin tayo iti Diyos kakabsat, tasapay kumata ti Ama, iburay na ti Espiritu Santo, iti dahi ti akabsat tayo anabunyagan, tapno pakirden na babaan tinarway asagot na, ketlanaan na, tapno adda nga umasping ken Kristo nga anak na. Man nakabalin Ama ni Apo Meso Kristo, babaan ti danum ken ti Espiritu Santo, rinok atam ti basol dahi ti anak mo, ket inted mo ken kuana ti baro abiyag, ibaon mo kad ti Espiritu Santo ken kuana, tapno iso ti katulungan ken bagnos na,
Itdem kad ken kuana ti espiritu ti kinasirib ken pannakaawat. Ti espiritu ti nalinteg a panagamiris ken ti kinatibker tinakem. Ti espiritu ti panagammo ken panagreem. Punwem kad ti espiritu ti panagtamed ken panagamanga ditasaklang mo dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Darwin maimaldit kumaking ka dagiti sabot ti Espiritu Santo. Amen. Ti apo ti adda kumaking ka hasta kumamet ken ka. Kalabsat mapadayawan na kamang iparangkada kayo ni Darwin na bunyagan na konpermaan iti sidong ti pamati tayo. Agyaman tayo iti daytoy nga grasya nga naawat na palakpakan tayo. Congratulations. Agkomunyon kanton ya. Agsubli tayo ije tugaw tayo. Aramiden tayo ti panagdaton. Datumiken ka Sagsagot ni anak mo Pagyaman ni Ken ka Managparabong Wate pasantwen Daytoy tinapay pasantwen Ken daytoy arak na itay daton ni Ken ka Ken sabay na kumatamay kariday ti madayan Apang supapak mi kinadong Daytoy tinapay pasantwen Ken daytoy arat na itay daton mi Ken ka Ken sabay na kumatamay kariday ti madayan Apang supapak min kinadungo mo Daton ni Ken ka Nagragsak mi nga anak mo Yaman ni Ken ka managparabong Matem pasantwen ida Daytoy tinapay pasantwen Ken daytoy arat na itay daton mi Ken ka Ken sabay lakma tamay kariday ti madayan Apang supapak mi kinadungo mo ama Daytoy tinapay pasantwen Ken daytoy arak na itay daton mi Ken ka Ket sabay lakma tamay kariday ti madayan Apang supapak mi kinadungo mo ama Daytoy tinapay pasantwen Ken daytoy arak na itay daton mi Ken ka Ket sabay
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. O Diyos, mas niban kami kadagiti ragsak ti panagungar ti Apo, ket idaton mi dagitoy a sakripisyo. Isuda amang ted ti baro abiyag ken taraon ti iglesyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay, may karigat rumbeng, annong mi, kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kendiso. Ibunan nagmi apo, dagiti pakaidaydayawam, nang runa iti daytoy nga aldaw, apan nakaisakripisyo ni Kristo, ada aton mi. Tani Kristo, ti pudno a kordero, amangikat ka dagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na, pinarmek na ti ipapatay mi, kat babaan day di panagungar na, insubli na ti biyag kada kami. Anan sata agarag o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ilangit kandaganap no, dahiti pakay daydayawa, o sana iti kangatwa. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, di paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi, ti papatay mo, o Apo aking kaiti, yaay mo,
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi. Apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mumet takaasim kada kami. Aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kamto, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tayo umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dito'y nagakas sa dilangit. Item kadakam tial daw ito, ikanen iti patinayong alaw, pakawanen dagiti aspasulmi asmen kumaiti pamakawan karagiti met na tabaso kada kami nakamet baybaya nga umanugo iti sulisog ken isalakan naka iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol, may ilisi kami, ti amin ariribok, may ikanawa kami, kabayatan ti panangururay, may ti kinagasa tanam na maen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Ituray ti panakabali ken tayaw ti agnanayon
Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Napnon pamati ken Kristo a nagungar nga addaan napno tinamnama ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayam kapya. Cordero di Dios ang mag-ikat, kadagiti basbasul di sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero di Dios ang mag-ikat, kadagiti basbasul di sangalungan, mga asika kada kami. Cordero di Dios ang mag-ikat, kadagiti basbasul di sangalubungan, item kadaga ikapya, item ikapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa magikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karingaw may kakanyak ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy kararungan. Siksika uapo, ibileg mi, nagkaawa, inakapsot mi, panagkapakawan, nakurangan mi, iturong mo apo, di panagyag mi, biyaya ti Diyos, ang tayrambakan, na siya naasagot, magraramanan, tayo sutibiyag, amin na kapwan, rigat kenam ay mas pagkamangan, anyaman abanag, bintay biruken, anyaman arigat, intay parmeken. Dai su tibia
kakasi dagiti mawa gasken kawapo walinen naka tapno ti ayat mo di may paida di ayat ti Diyos hintay rambagan grasya na sagot nagraramanan tayo sutibyan amin na kapwa bigat kenamay Diyos pagkamangan imay ka uwapo ket nagrigat ka pagkaay ti amin na parswan nagkadipin amin na kita itit mo tiling iwaya-aya tihaya ti Diyos antay rambagan grasya na sagot nagraramanan tayo sutibyan amin na kapwa bigat kenamay Diyos pagkamangan ihayat ti Diyos hintay rambagan grasya na sagot pagraramanan tayo sutibyan amin na kapwa bigat kenamay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. O Diyos, ipaimukad nga aya, taiwanan na kami at taon, tapno kalpasan di pan nakapabarumi, babaan di panagungar ti anak mo, mairanod kami iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ulitek man ti agyaman kada kayo Apo, ti saksakripisyo, ti reggetyo, manipod pa idi Miyerkules Kurkuros, aging gana nga nagdalyasat tayo, aging gati panagungar, dagiti amin nga nagsagana, ni Apo Diyos ti mangsubad, kadagiti sakripisyo, ken ayatyo. Ti Apo at dakuma kada kayo, agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Diyos, itanga aldaw ti panagungar, ket gapo ti kaasi na sa lakniban na kay kuma iti amin a basol. Ti Diyos anang pabaro kada kayo babaen ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo ti agnanayon abiyag, paraburan na kay kumakadagiti di mapukaw agungguna. Ita nga aldaw na sungpot yon, ti panagilagip yo ti panagtutuok ti Apo, ket rambakan yon ti panagungar na, sapay kumata babaen ti panulong na, makadanon kay to ti agnanayon aragsak. Bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayo ni ti kapya ti Apo, alleluia, alleluia. Agyaman tayo ti Diyos, alleluia, alleluia. Agyaman tayo ken nagragsak tayo ti amin na paramurna. Yang naket inted na daraken amin na sabay kumata inda
ipakita, kapag daydayakin, wala.